Yie mbuo laengz zingh oc, weic zuqc mienh muoz zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo ih zanc hoqc siepv nyei zipv mbuo, mv baac aav dangh yie mbuo aengx muonc nyei zipv mbuo. Yie mbuo hneiv haic mbuo daaih caux yie mbuo yiem naaiv oc, weic zuqc mv daaih gorngv mbuo orn yie mbuo hnyouv hnangv. Mv baac laengz zingh mbuo daaih caux jienv mbuo, dangh mbuo baaux yietc nzung oc, liuz mbuo daaih juangc jienv muangx kuv fienx lo haaix, liuz mbuo yaac aengx juangc jienv mangc ziex nyungc weic jeiv nzung lo haaix oc, liuz hneiv nyei mbuo zungv daaih. Hnangv nor mbuo dorh nzung mienh faaux daaih, liuz mbuo juangc baaux nzung. Mbuo laengz zingh ceix jienv Tin-Hungh, lungh ndiev nyei Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se deix hnoi se Ziouv nyei cuotv seix hnoi. Ziouv cuotv seix njiec baamh gen weic tengx mbuo zuiz-mienh nyei zuiz, weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv zuqc siouc kouv weic mbuo baamh mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv yaac bun yie mbuo baengh orn nyei daaih taux naaiv daaih juangc jienv nyei naaiv. Yungz zingh Ziouv, yie mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo se njang-laangc haic, weic duqv yie mbuo ceng, weic duqv yie mbuo daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziex Ziouv, ih hnoi yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo mengh baamh mienh, juangc jienv hnyouv zaangc Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, yie mbuo gengh hneiv nyei zipv mienh muoz, lengc jeiv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix. Laengz zingh meih mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo. Mv daan laengz zingh mbuo hnangv oc, mv baac laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux yie mbuo jiu tong, daaih mangc yaac daaih muangx. Mv daan gorngv hnangv oc, mv baac daaih lunx yie mbuo hnyouv weic zuqc mbuo daaih naaic maaih eix leiz gorngv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc lengc jeiv haic bun mbuo, mv baac mbuo zorqv daaih muangx. Liuz meih gorngv meih mbuo daaih taux lunx yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh mbuo. Mv daan hnangv hnamv jienv gorngv weic zuqc mbuo ih hnoi duqv daaih nyei oc, mbuo duqv haiz kuv fienx gorngv taux gorngv Christmas nyei zien eix leiz naaic se haaix nyungc. Hnangv dongh bung daaih nyei fin-saeng yiem go nyei daaih lorz Yesu baaix yaac daaih dorh zingh nyeic daaih fongc horc. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv haiz dongh mbuo daaih lorz daaih mangc nyei daaih muangx nyei, yaac bun mbuo haih duqv caux sienx taux Tin-Hungh nyei eix leiz, bun mbuo gengh zien nyei haih daaih buoqc zaangc nyei. Cross Point Mienh Baptist Church would like to welcome all of our guests here today. We are honored that you came. We're thankful that you have chosen to come and celebrate with us. As the wise men search far and wide for Jesus' worship, our desire is that you too will find him and worship him as your king. Yie mbuo yaac hneiv yaac laengz zingh dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh muoz, dongh mbuo ih hnoi duqv daaih juangc jienv yie mbuo caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei mbuo cingx daaih hneiv haic duqv buangh ih hnoi. Yie mbuo ih hnoi yaac a'hneiv nyei, longc jienv nyei ih hnoi gengh lengc jeiv nyei ih hnoi za'gengh a'hneiv duqv buangh hmuangv doic, zien doic, caux muoz-doic oc. Christmas nyei ziangh hoc mbuo buatc mienh laanh maaiz zingh nyeic bun laanh, mv baac ih hnoi longc jienv nyei hnoi se yie mbuo oix mbuox meih mbuo taux Yesu Giduc. Let's celebrate Christmas together in songs. We will also have a Christmas message as well as special presentations in the form of skit and song, music. Once again, welcome and thank you for honoring us.